Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Yes, Sisimiut arsaattarfianut isiginnaartut tikilluaqqigitsi, ukua unamminissat malinnaaffigissagatta tassaapput Eqaluk 54 aamma G44. Maani una unamminissaq G44 qulakkeerinnissutigissavaa ajugaassaguniuk naligiissagunilluunniit sapaatiuppat finalernissaminnut. Kisianni ajorsassagunik pissanganarseriassaaq qanoq pisoqassanersoq, pointit allallu qiviaqattaaqqaalaartariaqassavagut. Maani nikorfaqatigivara uku atit pilaariarlugit. Tassa Eqaluk 54-ip aallartittartui nikingaanngillat, tassa taakkua arsartuupput, aamma G44-mi kisianni amigaatigivaat John Louis Broberg. John Louis naluara iserniarnersoq, kisianni arsaaffiup avataani aqutsisuuvoq arsaattunut. Dommeriuvoq Nikolaj Matthæussen, Jens Kleist Østergaard, aamma Aputsiaq Larsen, fjerde dommeriulluni Jens Ole Geisler. Maani nikorfaqatigaara aaqqissutimersoqatigiiffik aaqqissuisoq siulittaasua Rene Frederiksen. Rene, tikilluarit. Qujanaq. Tassa FC Asummiut ullumikkorpiaq ukioq ataaseq qaangiuppoq klubbitut pilersinneqarmat. Qanorippa aaqqissuisuulluni naak unammersuarnermi peqataanngikkaluarluni? Tassa misigisassaavoq, aamma oqarsinnaavunga peqataavugut, anguniunnikuugatta tassani aamma final seks ataqqinerulaarlugu taavalu allat aamma akeqanngitsumik angunnata taannartaa assigiinngissut taanna ilaasimanerput naqqiissutigilaarusuppara. Taava aaqqissuinertaa unammillernartupilussuuvoq soorunami puttutillattaariaramik, suliassaararpassuit naatsorsuutiginngisumik aporfissat. Taava taamaakkaluartoq imminut eqqaasillattaaginnarpunga professionaliunngilagut kisianni pitsaanerpaaq ujartorniarsariinnarlutik. Una FC Asummiut nutaraanera unammillernartoqalaarsimassaaq, qanoq oqartarpat. Taamatut Sisimiut ilisarnaatigilluinnarnikuuaat timersoqatigiiffiit marluk, tassa SAK aamma S68. Taakkununnga akuliulluni unammillernartoqalulaarsimassooq. Ilaana, ilaanarujussuuvoq. Siulersuisukujui ataatsimiissutigilaarnikuuarput. Naak ajorsallattaasaraluarluta unamminerni ingerlaannassanerluta. Anguniagaanikuusarput ukioq ataaseq. Qaangeqqaalaartiguluunniit. Taava qanoq pinerpoq periarfissaq puttuteriataarnikuuvoq maani hjemmebaanertussaqarneranut. Taava ukiorli eqqartullattaariaratsigu GM-imi aaqqissuisunngorpugut. Aamma massakkumut ajunngivissumik ingerlavoq. Aa. Una tassa apeqqutigeqqilaassavara pissanganarnermi, qanorippa siornatigut aaqqissuisut angutereertarnikuupput GM-iugallarmat final seksiunani. Anguniunnermi peqataagaluarlusi kisianni angutinngitsooraluarlusi kisianni nukissaqarpusi aaqqissuinissassinnut. Aap. Qanorippa? Soorunami peqataarusunnarpoq kisianni Nuummukarnikuuvugut tamakkeqqanit. Qulingiluaannaalluta Nuummukarpugut, taakani ilassarseriarluta unammisaqattaaqataanikuuvugut. Taava soorunami aamma avataaninngaanniit eqqaasinneqaqattaaraluarpugut apersorneqaqattaarlutalu soorunami hjemmebaanertut ilaanngitsut. Kisianni oqareernittut imaallaat pitsaanerit ilaapput. Kisianni Sisimiormiut aamma aliikkusersorneqarluarput ulluni massakkut tallimani. Unamminerit malinnaaffigivatit qanimut, qanorippat? Tassa nuanneqaat aamma, massakkut isumaqarpunga aallarteqqaarneraninngaanniit ingerlalluarneruleqqasoq pissutigalugu ajutoortut. Ulloq aappassaa massakkumut ajutoortoqannginnami. Ullut siulliit Akiuutilluunniit angummassinnaanngikkaluarami. René, ulapikkavit qujanarujussuaq. Qujanaq. Piffissaqarfigilaaratsigut. Qujan. Tassuugu tassa oqaluttuoqatiga maani uani ulluni makkunani malinnaaqaterput. Arsaannerup silarsuaani nunatsinni malinnaalluartut ilaat Hans Frederik Olsen, tikilluaqqigit. Ja, qujan. Una unammineq pulaffigeqqeriarutsigu tassa Eqaluk 54 G-44-lu, Eqaluk periarfissai uani ajugaarataaruni una unamminermi ajugaaratarsinnaasuuguni periarfissaa qanoq isikkoqarpat? Soorlu trinngorniussinnaanermut periarfissaqassasut ajugaariataassagunik. Maannamut takutitsinerat qanoq illit nalilerpiuk? Eqaluk qanoq qiimmaallannartutut tupaallaatiginarpoq, assut arsariaasia nuannerami naqqaniillutillu imminut nikaginatik akersuunnera taanna assut nuannerami. Aamma sungiusaasuat oqaloqatigillatsiarakku ippassamut unamminerminnut aamma pakatsilaarsimanerarluni oqarpoq, nakkaqqalaarsimanertik taanna aamma ilinniarfigilaarlugu massakkut tunuartiternatik aamma arsaqataaniarlutik oqariartuutigaat soorlu massakkut aallartilluarnera aamma takusinnaagipput. Ippassarneq qiimarpalunnerujussuupput arsarnerat. Aap. Tassa aamma John Louis maluginiarpara peqataanngitsoq uani unamminermi. Tassa aamma John Louis oqaloqatigillatsiarakku nakasuunnaamigut immaqa kittoqartoorsimasinnaanerminnik aarlerivoq. Uani unamminermi isernavianngilaq naluaaluunniit arsaqqissanerluni uggornarpoq. Taamak aamma arsariatsimik nuannertumik ingerlataqartoq. Kakkatsigisorlu arsaqqissanngippat uggornalaarpoq. Kisianni tassa avataani aqutsisut aamma iluaqutigikutsoorsinnaavaat G-44-kkut aamma nalunngilarput paarlattai ukua ajunngivissumik takutitsisaqattaartut. Una maluginiarpara nummer 3-mik kiatilik Aputsiaq Hansen. Aap. Arsaq isersimaqqaartoq immikkoortumi siullermi. Suu. Aammalu Jan Jensen taakkuupput unamminerup ingerlanerani iseqqaartartut. Taavalu Ilasiannguaq Martinsen kinguarsimanerusaraluarami talerperlermi massakkut saavata tungaani arsartoq. Suu, malunnarpoq Aputsiaq anisimaqqaartartuugaluarluni massakkut isersimasoq. Aammalu John Louis ilisimasaqarluarnerminik tupinnanngilaq aamma ilani oqaluutissagunigit avataaninngaanniit taanna iluaqutaaginnassaaq. Kingullermik John Louis anisimanerani Jan Jensenip una takulaartigu Ittukusuk. Ittukusuk Isaksen. Målmandi kiserngorpaa aamma. Aamma måli uniorlugit. Tassa uani arsallaqqittup amerlasoorujussuupput kisianni uanga maluginiaqqajaalaarpakka Bastian Rosing. Eqaluk 54-imi arsartoq. Kiisalu aamma Ittukusuk Isaksen aatsaannguaq tassa periarfissarsingajaavittoq. Nummer 10-mi kiatilik aappaa nummer 19-imi kiateqarpoq. Aap. Tassalumi aamma Bastiap qeqqani suleqataa. Qanormaa Kunuuteeraq. Aamma pinngitsoorsinnaanngisaat Minik Steffensen. Aajuku takuuk. Eqaluk aallartilluavippoq. Tamatta taasinnaavarput. Suu. Malunnartorujussuarmik ippassarneq qimanerupput. Aana Minik Steffensen. Kunuuteeraq Isaksen. Kunuuteeraq aamma siornatigut G-44-mi unammeqataasarnikuuvoq. Bastian Rosing. Nukannguaq Zeeb asserlugu. Lars Peter Broberg. Tassa ima Sakura Zeeb oqaloqatigigakku imaat ullut siuliini unammersuarnermi peqataagaangami assorujussuaq arpaqattaartartut takusaqarnikuugatsigu. Arpaqattaarpallaannginnera imaat Maluginiarakku tassa inuttaata oqaatigivaa illup iluani arsarlutik imaattuminik. Najungasuminik. Najugasungajarsimagami taava unamminerup ilaani aamma taanna annerseqqissimagamiuk. Aap. Ilimagalugulu immaqa napeqqissimasinnaasoq. Taanna nippigigamiuk Sakuatsiippip. Aap. Aana qeqqanoorisussaq Kunuuterarli aasiit. Ittukusuk Isaksen. Tamarmi Isakseniugamik. Qatanngutiginnginnerpummi. Taama eqqartortigigut. Taamaappoq. Tassa nunatsinni 56.000-iinnaagatta. Taamaaliutissaagut. Hans Frederik naluara angajoralutina asuliuna. Ian Enoksen målimiittunngornikuuvoq. Normu 7-imi kiatilik Inunnguaq Kerunni saavani arsartuulluni. Unamminermi siullermi målineeqqaartuunikuuvoq. Pissanganaq qanoq akersuutigissanersut ukua arsartut marluk. Kukkuluttornermik kinguneqarluni målertoqarnani saassussilluarnermik kingunilimmik målertoqaruni tassa nuannernerussaagaluarpoq. Tassa nunarsuaq ammalortuummat kisianni aamma arsaq ammalortuugami qanorluunniit sumulluunniit saassinnaavoq. Rafael Semsen. Hans Jørgen Zeebilu arsaq pilerngukkamikku, Hans Jørgen Zeeb anisikkaa. Ukua assut ullumikkumut pissangagigakkit, qeqqani tunuarsimasut Paul Simpson aamma Tommy Christoffersen ukununnga nukittuukasinnut qanoq assersuilluartigisinnaanerat. Suu. Aajuna soorlu Jan Jensen kisianni illuatungaanut Nikolaj Mathiussen siggarpoq. Kunuuteeraq Isaksen. Tommy Christoffersen. Ukua klubbit allat Nagdlunguakkut eqqaassanngikkaanni formationertik allanngorteqattaaraat Eqaluk 54 maluginiarpara taanna aallaavigalugu aamma formationeq aallaavissartik. Tassa Eqaluup sungiusaasualu pingaartittorujussuuaa midtbanemi arsarneq tiguminissaa. Takusarsinnaavagut midtbanemi inuit tallimaasartut taamaalillutik aamma tunioraannissamut imminut qaninnerusarlutik. Taanna tunioraattuulluni iluarunartorujussuuvoq. Uggornalaaginnartarpoq saassussisua ataaseq ilaanni kiserliulersoortarami. Kinguartiterpallaarsimagaangami. Malik Andreassenip Arne Simonsen sukkasarpaa. Inunnguaq Kerunni tunuatigut, Steve Broberg tunuatigut. Ajammagu Inooraq Svendsen aamma ippassaq takutitsilluaqisoq. Uanilumi unammersuarnermi takutitsilluaqisoq ilaat Inooraq Svendsen. Kunuuteeraq Isaksen. Rafael Simpson. Bastian Rosing. Aamma Bastian Rosing nukippassuit uani unammersuarnermi atorpai takutitsilluaqalunilu. Kunuuteeraq Isaksen. Minik Steffensen. Uani ukiumi arsarluartuni taaguissagaanni inunni immaqa qulini inuttalissagaanni tassa Bastiakkut iluaniissinnaakutsoorput. Suu. Kunuuteeraq. Kisianni Nukannguaq Zeebip siulliuffigalugu. Ittu Kusuk Isaksen. Lars Peter Broberg, Nukannguaq Zeeb. Aamma uani pingaaruteqarpoq G-44 ajugaareerniveersaarnissaa unamminermi. Ajugaareerlutik pissusilersussagunik atassami. Suu. Kukkuluttornerit qanittuaranngorsinnaagami eqqissisimavallaarlutillu. Suu, taamaappoq kisianni soorlu massakkut taanna ersippallaanngitsoq. Sukalaarpaluttorujussuupput. Tassa oqaatigisinnaavarput uani unammersuarnerlu una aallartimmat SMS-inik toqqaasitsisaqattaaratta taanna Telep akiliititaasaq qaavatigut 8 koruuneqarami Tusass Plusillit tusassitai imaqartariaqassaaq akiliinerusussaagami tassuuna 8 koruuni SMS-erneq. Taamaammat Tusass Pluseqaruit tusassitaa Tusass Plusippit imaqartikkumaarpat. SMS. Imaqanngippat? Atorsinnaanngilaq. Makitaasinnaanngilaq. Suu. Imaqanngippat. Aana, Inunnguaq Akeruni atagu Qanorooq. Kisianni Arne Bjerg Kruse sassarfigalugu periarfissarujussuaq kisianni annersikkunarpaa aana. Neriuppunga annertuallaassanngitsoq. Arriillisinnera takuartigu. Peernerani. Siumuarnerlukka. Tassanngaannaq siuarfiginerata. Periarfissaat matua taamaalilluni. Aggertitsinissaa Inooraq Svendsen ussersorpoq dommerilu. Tassa Tusass Plusi imaqanngippat iPhone X-innarnissaq ungasinnerussaaq imaqarpalli qaninnerussalluni. Taasineq Tusass Plusi tusassitaa imaqanngippat atorsinnaanngilaq. Arne Bjerg Kruse. Takanna arsaaffimmi passunneqarallarpoq. Knud Brandtilu aajuna soorlu piareersartoq. Qanoruppamita. Aajuna arsarneq ingerlateqqinneqarpoq qujanartumik Arne Bjerg Kruse isersimaannarluni. Lisianngua Martinsen. Aputsiaq Hansen. Hans Jørgen Zeeb. Måleriaraluarpoq. Ian Enoksenillu inissisimalluarluni. Tommy Minik Steffensen. Suleqatigiinnerit holditut Eqalukkut kusanaq ilaa aamma. Nuannermoq qungujulanngitsoorfiunngilaq taamak. G-44-kkut uani taama unammersuarnermi taama nukittutigisut sapiutinngillat. Arsaq Ittu Kusuup anisitaa. Taanna immaqa assigiimmik qilersisuuteqqaalaanngualaaraana. Tassa suli minutsit 20 ingerlareersut 0-0. Unamminerit ukua siulliit isiginnaakkagut måliartoqartaramik. Nukannguaq Zeeb. Putsiaq Hansen. Ilisiannguaq Martinsen. Naa, tungitsinnuanaarsoq pulavoq. Aputsiaq Hansen. Ilummut nalerujutsivoq kisianni G-44, Eqaluup arsartuisa anisissimavaat. Arlaatigut unamminermi soorlu periarfissaqareersut takugigut aamma Eqalukkut aamma aana takuuk. Stevie. Ian Enoksen inissisimalluarpoq. Ai. Ala. Målmandinut tunnioraapput. Tigusinnaanagulu. Suu. Nukannguaq Zeeb. Ala. Rafael Jensenip unammillerluarpaa. Mads Andersen oqaloqatigigakku, eqqaamaniarakku, seeqquluttoq, seeqquminik suliaritissimasoq illuinnaa. Taamaalilluni arsarsinnaanngorsimalluni. Ullumi nillasulaaraluaratta maanna seqineq maani Sisimiuni qinngoqqanera kialaarami. Arne Simonsen periarfissarsiorpoq aana. Minik Steffensen, Ian Enoksen. Arsaaffiup talerpiata tungaanut Bernhard Simpson. Aana ilummut nalutsissappoq Eqalukkut. Tommy Christoffersen. Minik Steffensen. Naamik, Malik Andreasen. Arne Simonsen. Bastian Rosing. Arsamik ingerlatsivoq. Arpatassiigaluarpoq Kunuuteeqqamut kisianni Per Arne Kruse attornerpaa. Tuuteeqqap annernera qanoq annertutiginerpoq. Alakkarneqartariaqartoq. Eqaluk 54-ip sungiusaasua uunga unammersuarnermi piareersarluarsimarpasipput. Suu. Aamma sungiusaaneq aatsaat misilinnginnamiuk. Uninnganeq iluatsillugu tamarmik arsartuut qaloqatigiippallapput. Immaqa ukua arsartartut ilai nujalerisartut. Nujagisserrassimanera ullumikkut maluginialaarpara. Paani avataaniikkaluarpoq aana arsarneq ingerlateqqiinnarsinnaagaluarpat. Suu. Utaqqigamikku. Kunuuteeraq Eqaluk 54-imut aamma pingaaruteqartigisoq. Ima ajoqutigissaguniuk una uggornassaaq. Suu. Anilleqqaaq. Dommerit tassa oqaluuseqaramik. Taakku iluaqutiginnguatsiavittarpaat. Suu. VAR-eq amigaatigilaaginnarpaat. VAR-iusinnaagaluarpugut uagut. Aana aamma G-44 saassussivoq. Naa, aamma seeqquarpa. Naamik taakku. Sorleqqissaajunarpoq. Soorlu Bernhardiussasoq. Bernhard Simonsen naamik takanna anniarpoq. Arsartut marluk peqannginnerat G-44 atorluarniaqattaarpaa. Anisippaalu Bastian Rosingip. Kunuuteeraq. Kunuuteeraq ima siggumiut aanini takutippaa dommerimut. Taavalu aamma seeqqumigut amiallassimanini. Bernhard Simonsen neriuppugut pingaaruteqaqimmat Eqaluk 54-imut. Tassa minutsit 29 ingerlapput. Uku isiginnaakkagut suli tamarmik isertitaqanngillat. Tamarmik periarfissaqarput. Suu. Periarfissaqarnikuupput aamma. Naa. Arpaqarujussuartarnerminut ajornartorsiutiginiassanngikkaa Bernhard Simonsenip. Taamaappoq. Kisianni kisiassertitsinngillat. Aap. Anisinnikuugamikku. Immaqa tunniunniartussaassagunaraluarpat. Aammalumi taamaaliorput. Timersortartorpalaartumik aamma isiginnaartumik pattaanneqarluni. Eqaluk 54 periarfissarsioqqippoq. Kunuuteeraq Isaksenip kiisalu Bernhard Simonsenip innagarneratigut. Aputsiaq Hansen. Ilisiannguaq Martinsen. Arne Simonsen. Aap. Eqaluup ilummut naleruippaa Bastian Rosing. Au. Tunuata tungaani Mads Andersen. Seeqquni. Ippiginnguatsiarpaa taanna. Kissasserlutik oqarami qupinnguallallattaasoq. Aqqiillisinnerani aamma immaqa singernerniuna. Pinnerani aqqusaartoorunaramiuk. Singerneraana. Kisianni aamma mianersoqquaa dommerip Nikolaj Mathiassenip. Tommy sakkortuukasimmik. Kisianni Jan Jensen. Inissisimalluarami taamaattut utersaartoq. Eqalukkut arsaq ingerlappaat. Tommy Christoffersen, Arne Simonsen. Rafael Simpson, Bastian Rosing. Assa. Aamma angumerissiuinnarsiva Bernhard Simonsenip. Qeqqanut. Kisianni Noah Svendsen anginerulaarami. Minik Steffensen, målimi misiliilluni ala. Attorneqarmat qeqqanorisoqassaaq. Aajuna takoqqissaarput Minik Steffensen. Assersuisoq eqquinnarlugu. Ima eqqorsimanngikkaluaruniuk målip tungaanut. Suu. Ulorianaqatarsinnaagaluarpoq. Aana piarulappu singajaqaq. Ai, passingajavippaa aamma. Arne Bjerg Kruse. Lisiannguaq Martinsen, Ittu Kusuki Isaksen, kisianni Paul Simpson siulliuffigalugu. Assorsuaq Eqalu qiimaallassimanertik iluaqutigivaat aammalu periarfissaqaqattaarnertik uani. Iluaqutigerpasivillugu. Ersarivissumik malunnarpoq ippassarnik qiimanerunerat assut. Nakimanngilluasarput akiunissaminnut. G-44-kkut periarfissarsiortuarsinnarpoq suli. Jan Jensen. Steve Broberg. Lars Peter. Aina! Ala! Kinaana. Ittukusunnguutsiarpoq. Ittukusuk Isaksenip. Aana arriillinnerani takussavarput Lars Peter Brobergip. Qutsiakkut qeqqanuugaa. Arne Simonsen peernerlioraa Ittukusuup niaqquminik måli uniulaalaarlugit. Aamma. Sukkaavikkamik. Minik Steffensen, Kunuuteeraq Isaksen, Arne Simonsen. Qeqqanut. Au. Au, periarneqanngitsuungajappoq Rafael Simpson. Kunuuteeqqap maanna nangissinnaamik. Minik Steffensen, Bastian Rosing. Avataanut. Aamma una Arne tassa saamiata tungaanut tikisimaneqarneq ajorami. Bastian Rosing. Aana! Minik Steffensen aamma misiligaluarpoq, ala. Eqaluk 54-ikkut. Periarfissaqaqattaarput. Maannakkumut minutsit ukua ingerlareersut tassa eqqaasinnaavarput SMS-ersinnaagassat tassa minut 35 ingerlareersut. SMS-ersinnaavasi 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu taavalu ateq naggataalu allallugu. Tusass Pluseqaruit tusassitaa imaqartariaqassaaq, imaqanngippat taasinera atorsinnaanngilaq. Hans Jørgen Zeeb. Saakkoratsi inaani paarserluarpoq. Minutsit 36 pissanganavipput. Taamaappoq maluginiarpara Bastiat saamiata tungaatigut ingerlaleraangami kigaallassimaalaarluni arsaariarnissaanilluunniit naamik akuleruteriarneq ajorput, immaqa aallariarnissaa amersaralugu salloqittarteqinagami. Arsalerillaqqinnermik aamma. Suu. Minik Steffensen siumut kisianni tunisaqarani. Arne Per Kruse. Rafael Semsen. Aamma taanna sukataalerpat takullattaalissavarput Rafael Semseni. G44. Aamma nukipparujussuit atornikuullugit Rafael. Suu. Semsen. Aana, ila angumersingajaavittarpoq. Ilasiannguaq Martinsen qeqqanoorivoq. Kisianni Jensen utaqqisimasoq, dommeri nappaavoq. Immikkoortoq siulleq pissanganaq naligiiffiusoq. Tassa massakkuminngaanniit, unamminerminngaanniit, uanngaanniit aqagu arfininngorneq sapaatiuppallu ilanngullugu unamminerit malinnaaffigisassuutaarami naligiiffiussapput. Taamatut neriorsuuteqarsinnaavugut, neriuppugut eqquutissasoq. Suu. Tassa aqagu B67 aamma Nagdlunguaq unammineranni ajugaasoq finalimut angutissaaq. Ajorsartoq bronzenanniunnermi unammissaaq. Ataatsimut pissanganartorujorujussuuvoq. Tassa taakku siorna finalertut maanna semifinalissapput. G44 uani naligiikkuni imaluunniit ajugaaguni una unamminermi finale qulakkiissavaa. Kisianni aamma Eqaluk 54 piareersarluarsimasorujussuuvoq uunga unamminermut. Taannalu ajugaappat allanngortitseqatarsinnaapput aamma. Tommy Christoffersen, Bastian Rosing. Una. Bastian tiguaalu. Tunuartitertarput assersuisussat. Tungaanut. Appalassikkunaraluarpaa Rafael. Rafael Semseni. Isimminnerlulaaginnarlu. Ilasiannguaq Martinsen. Aputsiaq Hansen. Ittukusuk Isaksen. Mads Andersen. Inunngua Kerunni, kingumukanneq Kunuuteeraq Isaksen. Jan Jensenilli siulliuffigivaa. Kisianni. Aana takussavarput Kunuuteeqqap Malik Andreassenimut tunniussaa. Kunuuteeqqap arsaq attoqqagaa. Jan Jensen siulliuffigeriaramiuk. Tommy Christoffersen. Arne Simonsen. Bastian Rosing. Utaqqimaalertaramikku qanoq iliuusissaqarnersoq. Aana taakku arsarterusaarpaat. Aana, aana, Arne Per Kruse. Illuatungaaninngaanniit ingerlallugu aallartippaa. Suu. Ilani ikiortigalugit. Assa. Nipangiinnarluta. Suu, tupigusuleraluarpugut. Aatsaannarluta. Ian Enoksenip. Bernhard Simonsenimut, Rafael Simsen. Naak ippassaq Eqalukkut moolerpassuarnik ajorsaraluarlutik. Suu. Ullumikkut assut sukasarsimapput ullumikkumut. Tassa oqaatigisinnaavarput 17-17-imut SMS-ersinnaagassi GM19 allaqqaariarlugu, atia allallugu. Tusass Pluseqaruillu SMS-erneq ataaseq Tilip akiitsutaasoq qaavatigut 8 koruuneqarmat. Tusass Plusip tusassertai imaqaqqaartariaqarpoq. Taasinerit atuutissappat aana Jan. Offside. Utaqqisoqarsimavoq. Ala. G44. Steve Broberg. Ittukusuk Isaksen. Ilasiannguaq Martinsen. Målmandiittumut Arne Per Kruse kisianni Inunnguaq kingorna presserivoq. Lars Peter Broberg. Bastian Aina. Takoriartigu. Takuk. Utaqqisimavoq Kunuuteeqqamut, Kunuuteeraq Isaksen. Ingerlaannaq taanna attorpaat. Bernhard Simonsen. Minik Steffensen imukkani iluatsinngikkaa. Kunuuteeraq Isaksen. Ittukusuk Isaksen. Noah Svendsen. Hans Jørgen Zeeb. Tommy Christoffersen unitsinngitsoorlugu. Qeqqanut. Aamma. Kisianni assersuiseqquinnarlugu. Malik Andreasen, Inunnguaq Kerunni. Torraamik Malik Andreasen aallaraluarpoq arpatassitsinniarluni. Arajutsigamikku. Steve Broberg. Ilasiannguaq. Målspark. Minutsit pingasut. Dommeri ilassutai. Aap. Assa immikkoortoq siulliup sivikittutut misiginaq. Suu. Pissanganarnermut uku isiginnaakkagut suli isertitaqanngillat tamarmik. Naak ippassaq Eqaluk 54 14 1-imik. Aarit qanoq takoriartigu. Bastian. Assut tupiusutsitsisarpoq. Bastian Rosing. Oh! Oh! Ajuna, ala, Arne Pia Krusep arsaq tiguni ajuliivikkaluaramiuk. Passaqattaajusallugu. Ian Enoksen. Ian Enoksen suli iluamik uterianngitsoq kisianni måli uniorlugit. 46 minutsit ingerlareerput. Aana qeqqanoornera. Per Arne Krusep. Nakkaangit. Ala. Bernhard Simonsen periarfissarsingajaippoq. Aajuku aamma. Qanorooq Minik Andreasen. Minik Andreasen! Oh! Ai, ala. Ulorianartorsiortitsineruppulluunniit iqalummi massakkut arsartut. Aap, tassa taamaappoq. G-44-kkut mumikkunik oqaloqatigiinnerusariaqannguatsiarput. Rafael Themsen, Hans Jørgen Zeeb. Anisippaa. Qeqqanoorassapput arsaaffiup saamiata tungaatigut. Tassa Ittu Kusuk Isaksen aajuna qeqqanooriartorluni piareersarpoq. Pissanganaq una qanoq qeqqanoorineq atorneqassanersoq. Attorneqarneranik G-44-miut naammagittaalliorput. Ilasiannguaq Martinsen. Noah Svendsen, kisianni Bernhard Simonsen piareersimavoq. Hans Jørgen Zeeb. Arne Simonsen apuinnarlugu. Arne Simonsen. Aap. Siggarput dommeri. Aajuna takussavarput. Attorunaraluarpaa. Attorunaraluarpaa. Kisianni. Atu takoqqilaartigu. Tuimineernersoq imaluunniit uuma. Talianeernersorlu. Nalunalaarpoq, qoriaajuminaalaarpoq. Naligiiffiuvoq una unammineq, immikkoortoq siulleq, immikkoortoq aappaa aallarteqqileriarpat uteqqissaagut. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut quligiluariarlutit SMS-ikkut taasisinnaavutit 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu taarusutappit atia naggataalu allallugu. Soorlu imatut GM19 Anders Andersen. SMS-erneq ataaseq Telep akigititaasa qaavatigut 8 koruuneqarpoq. KNR TV-p isiginnaartartuisa ukiumi arsallammattut toqqagaat, tassa SMS-ikkut taasinermi amerlanerpaanik taaneqartoq 5000 koruuninik akissarsitsinneqassaaq ukiumilu 2019-imi KNR TV-p isiginnaartartuisa arsallammaattut toqqarneqarluni. Aammalu SMS-ersimasut akornanni unammersuarnermi finaali naammassippat makitsissaagut eqqugassaralugu iPhone XS. Eqqugassanik aningaasaliisuupput Tele-Post Greenland kiisalu Kalaallit Nunaata Radiua. Peqataalluarisi.